Ini lobetnya baru mandi, guys. Nah, nanti sih seperti wah, kita baru mandi, guys. Ini Pak Dirnya lagi nyemprot lobetnya ini. Nah, dimandiin biar ganteng lobetnya. Ini bulunya lobetnya ada yang ungu, ada yang hijau. Yang minat bisa datang ke sini langsung di Japri. Lobetnya murah meriah ini. Langsung Japri ini. Loh. Itu jenisnya janda itu. Ungu itu janda. Tuh. Ini Dina atau jantan nggak tahu ini. Cek dulu. Lanang. Oh, perempuan. Ini cewek. Dina. Lagi perjodohan. Ini dijodohin. Baru mau dijodohin. Ini kan tadi dimandiin biar seger, biar enggak biar disemprot gini loh pakai ini. Oh, ini kan pengadusan pemandian, dimandiin biar seger. Ini soalnya lobetnya masih muda. Ini yang jantannya, dikawinin, jodohin, dimandi ini biar seger pagi-pagi. Banyak warnanya ini, ada yang ungu, putih, abu-abu, hijau, merah. Yang di dalam sana banyak, masih banyak, ada 10-an pasang. Udah mengerami, udah pada bertelur, ada yang menetas. Makanya pakai biji-bijian atau pakai kangkung. Tuh ambil kangkung buat makan lobetnya ini yang masih muda umurnya. Ini dijodohin soalnya masih muda-muda. Ini depan jalan raya itu Mbak Sumnya lagi jemur jerami. Tuh. Tek baru ganti.
dikasih makan kuangkung biar sehat.